Vendredi 31 mai 2024, et c'est un plaisir pour moi de vous retrouver pour le flash d'information de ce matin. Bienvenue à tous. Dans l'affaire Maître Guy Hervé Kam déposée à la MACA hier, le barreau du Burkina exprime son indignation. Il juge qu'avec cette décision de justice, il ne s'agit que de la persistance et la réitération de violences dont l'auteur a changé. Le barreau condamne avec fermeté le refus d'exécuter des décisions de justice et exige le respect des règles relatives aux arrestations de tous citoyens de ce pays. Pour terminer, il convie l'ensemble des avocats à une assemblée générale extraordinaire le lundi 3 juin à la maison de l'avocat. Le président sénégalais Bassirou Diomaye Faye, à l'issue de son tête-à-tête avec son homologue, le capitaine Ibrahim Traoré, hier, a indiqué être venu au Burkina pour dire merci au président du Faso et au peuple burkinabé pour avoir dépêché une délégation à Dakar lors de son investiture. Il a réaffirmé son engagement et celui du peuple sénégalais aux côtés du peuple burkinabé. Bassirou Diomaye Faye a également déclaré, je cite, « Je suis venu dire toute ma solidarité et ma fraternité avec le peuple burkinabé dans cette période difficile qu'il traverse et dire aussi mon admiration pour la vaillance de ce peuple, sa combativité et sa résilience. » Sur la question de la CEDEAO, il a affirmé que malgré les positions divergentes, il perçoit dans chacune des positions une ouverture qui permettra de rouvrir le dialogue. Le président sénégalais venu du Mali a quitté Ouagadougou dans la soirée à l'issue de cette visite d'amitié et de travail. La 15e édition de la foire aux semences de variétés améliorées de plantes débute aujourd'hui 31 mai jusqu'au 3 juin prochain à Ouagadougou. Pour cette édition, l'accent est mis sur la contribution des semences améliorées dans l'atteinte des objectifs du Burkina Faso dans la production agropastorale, halieutique et faunique. Elle se tient sous le thème « Contribution des semences améliorées à l'atteinte des objectifs de l'offensive agropastorale et halieutique dans le contexte de crise sécuritaire et alimentaire ». Et pour terminer, Hugues Fabrice Zango, le triple sauteur burkinabé, a remporté une fois de plus la médaille d'or à la Diamond League d'Oslo en Norvège hier. Il a remporté l'or avec un saut de 17,27 mètres, devançant ainsi l'Algérien Yasser Mohamed. Hugues Fabrice Zango est qualifié pour les Jeux olympiques de Paris 2024. Voilà, c'est tout pour ce flash d'informations en français. Solange Savadogo vous retrouve tout de suite pour la version. E barka Savan Télévision getba Fatmat Bintu Kindo bamanda konton kiba koisa ne nasaranda il kiba koisa ne mormasa na winigi lameti Maître Guy Hervé Kam ninkanga absan king ne sudasa bain saru absan bonti makawa zaman dara bangiti avocat sulla absan bonti baro waramba winigi da metop suisa mahal wuso ti tolore abelam ti sẽn ne bãmb gɩsg pʋgẽ yã wã yaa b sẽn lebg n teem manesem bal lak sã n pa rẽ ket yaa yel yenda tɩ bãmb gɩsg pʋgẽ yaa wẽgbo la b sẽn wẽgd ãdem-biigã dɩllɛ sã ne avocat rãmba sulla rãmba b sãbsa yella b pãng tɛk wotone la b wĩngi tɩ sari wa sẽn maan bũn ninga wotone wã bãmb gɩsg pʋgẽ yaa b sẽn kɩlle tɩ sã neb nins sẽn tʋm b tʋʋm kãngã wã sẽn maan woto wã yaa b sẽn kell n tõdge sari wa noore la wotone tɩ bãmb data tɩ b lebg n gese b manesmã wɛɛngẽ n tũ sari wã sẽn me yeel bũn ninga wã tɩ ned yõkr wɛɛngẽ n yaa to yaa ned ning fãa tẽngã pʋgẽ ka b modge t'a tũ sore wa sẽn segd to-to sẽn na n baase b boola avocat rãmbã fãa gilli tɩ b sogl neere tɩ tẽne wã sẽn wat wotone zoe wã kiuga rasmã taabã bɩ b zĩnd ne taaba tigs tɩɩdem pʋgẽ b sẽn boond tɩ assemblée générale extraordinaire n sudg n lagm n ges-gese sã n pa rẽ sã ne bãmb kɩsg pʋgẽ a pa sakd ne yam sab ye. Senegal tẽŋa taoor soaba sẽn zĩnd Burkina Faso ka zaam n daar a woto n paam sõsga ne Burkina Faso tẽŋa taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré wã kell n yɩ wakato. Senegal tẽŋa taoor soaba Bassirou Diomaye Faye sẽn kell n zẽk pʋʋsem n pʋʋse Burkina Faso tẽŋa taoor soaba la pʋʋse Burkina Faso nin-buiidã gilli tɩ b kell n yalsa bãmb poorẽ bala b sẽn wa n na n zĩnig bãmb b naamã zuga b yiisa neba tɩ wa yals bãmb poorẽ tɩ b sũur yaa noogo tɩ b wa na n wĩnig b zaam n beoogo nebã a Bassirou Diomaye Faye nin. Zĩig kãngã leb n wilga n bala tɩ yaa sɩda bãmb sẽn kella n wa togl wotone n yã bũmb ninga wã seka bãmb sũ-noogo ne Burkina Faso rãmba nin-buiidã b vɩɩmã sẽn yaa soab to-to wã. B yeelame tɩ fo sã n na n gese bãmb waanga woto wame yaa sẽn dat n tũnug bala n wilg Burkina Faso rãmba tɩ b fãa yaa saam-biiri, b yaa bũmba yembre, b maoorã pʋgẽ, b pa maood b yen ye yaa bãng bala tɩ Senegal dãmba b bee nebã sẽn tɩ yɩɩda bãmb sẽn wa n kell n mik tɩ Burkina Faso rãmb pa bas raood wotone wã yẽ wã n wa n tɩ noom bãmb sũuri n tɩ yɩɩda n kell ne CEDEAO wã wɛɛngẽ wã. B yeelame tɩ bãmb gesg pʋgẽ sã n yaa toome bãmb tagsdame tɩ yẽsg ket n tõe n yẽse dɩl yaa sõs kãngã la b sõs wotone n yaoole n na n looge tɩ nin-kãngã b yi Mali n yaool n da wa wagda kaan wotone n wa sõse la ne zaabrã b sẽn lebg n tar sore rekrã. D na n goma ne yãmb masã tigraaga yembr sẽn pakda kulemse rũndã raara woto yaa tigra kãsengã sẽn na n kelle n gese bũmbu paala yelle. Dɩl yaa yẽ la b na n yarge n vẽnege la b wĩngi a bugsa toɛ-toɛ wotone so-kãngã n tõkda vũk 15 soab wotone. Dɩl b sẽn na n maan to-to yaa b sẽn na n gese bãmb me sẽn tõe n kẽes b toogo wala bũmba bũmbu paala wɛɛng b sẽn tõe n kẽes b toogo tɩ Burkina Faso sẽn saad n date kooba gʋʋlga weoogã koglga wɛɛngẽ rũmsã la zẽng sẽn pa rẽ wã wala koom n bũn-vɩɩl wa wɛɛngẽ a tõoge n paam pidsgu wa tẽngã naaba sẽn gãnege n dat bũmb ninga wã. D na n baasa ne zu-zẽkre tɩ bõe Burkina Faso biiga Hugues Fabrice Zango b leb n zẽka Burkina Faso rãmb zugu yaa sẽn kẽnd ne yẽ wɩsgrã will ning bãmb me sẽn maanda saba tɩ yaa yik n tĩim tĩims n to tiisã b sẽn boond tɩ triple saut wã. Dɩll nin-kãngã Oslo tẽngã rat wilg tɩ Norvège yẽ wɩsgrã tʋʋm wotone la tʋʋm kãseng ning b sẽn sigl beene b sẽn boond tɩ Diamond League. Nin-kãngã sẽn zĩnd beene woto naag n wagse bãmb n wa n tɩ paam pipi zĩigẽ tɩ bala b yɩkame n tɩ yɩɩd b taabã fãa n paam sãnema médaille wotone. Bɩ bãng t'a Hugues Fabrice Zango sãnema médaille b sẽn paam woto wã me kõ b la sore tɩ tʋʋm kãngã buudã b sẽn mi n maan Paris tẽng wotone wã b sẽn boond tɩ Jeux olympiques n kʋ koɛɛg n boond tɩ JO wã a sẽn na n maane rõana yʋʋmdã bɩ b tõe n tɩ kẽ wotone leb n naage n wagse. Y barka Saban Télévision a get ba wẽnna sõsg laafɩ n kõd arzũma yel-sõm.